Pero ¿cómo te pasó? Hay que llamar a la ambulancia, a la ambulancia. ¡Está muerta! No, mi amor. ¡Corte! ¡Corte! Porque no me gustó. ¿Tú crees que lo mío me gustó? ¡No! ¡Ay, no te parece! ¡Vamos a hacerlo! ¡Yucateco! ¡Como yucateco! ¿Se puede como yucateco, niños? ¡Sí! ¡Ay, ni lo hacen! Vamos a empezar la obra entonces. Oye, André, agarra mis llaves, no. ¡Ay! Julie. ¿Qué pasó, chiquita? ¿Qué te pasó? La culebra otra vez. Esa culebra otra vez. Estaba la guaya que compramos. Va a llamar a la ambulancia. ¡Esa toma! ¡Mare, mare, mare! No, ese pulso mío. Esta bomba. Julie, después de los retos de tanto. ¡Se murió! Un sacerdote para mi chiquita, por favor. Ahora que venía a trabajar. ¡Esto es secreto! ¡Mira, ya estoy allá! ¡Mira allá arriba en el cielo! ¡Corte! ¡No puede ser! Esto es muy poca risa. Vamos a ver, y aparte estuvo muy, pero muy rápido. Lo quiero más lento, para. Phantom. Prepara la Phantom. Un poco lento, por favor. Dándome la Phantom. La Phantom, por favor, la Phantom. Ven acá, por favor. La Phantom, por favor. Maestro, la Phantom. La culebra. Ya vi, hay que llamar a la ambulancia.
Está tirada. Quedó, colgó los tenis. ¡No!